«Клёпа», «Звёздные войны», «Принцесса», «Мурзилка», «Гиалёнок», «Простоквашино». Мон али верасько нылпи журналъёслэсь нимъёссэс, соос туж трос. Ваньмыз ӟуч кылын, чакламын пӧртэм аресъем нылпиослы. Табере мукетъёсыз: «Акбузат», «Чилисема», «Кипиня». Но асьмелэн кизилимы. Со 30 ар ӵоже вуэ ни пиналъёс доры. Ужаны кутскемзы бӧрсьы ик редакция нылпиослы сӥзем журналъёс пӧлын ялэм огъя Россиысь ӵошатсконын куинетӥ инты басьтӥз. Нырысетӥ интыос сётэмын вал, малпаське ай, «Мурзилкалы» но «Юный натуралистлы». Нош финн-угор кылъёсын печатласькись газет-журналъёс пӧлын «Лучшее детское издание» номинациын нырысетӥ инты. Бӧрысь «СМИротворец» конкурсын вормон. Вормонъёс ӧжыт ӧвӧл, вылӥ вормонъёс. Но юртто-а соос журналлы улыны? Удмурт нылпиослы чаклам журналлэн туннэ но ӵуказе нуналыз сярысь вераськыны ӵектӥсько туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Нош туннэ куномы «Кизили» журналлэн валтӥсь редакторез Ульфат Бадретдинов. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! 25 ар ӵоже печатламын вал 280 номер, огъя тиражез 1 400 000, нош 30 ар ӵоже. Кыӵе лыдпусъёс али? 30 арскын милям потэмын 1 480 000 тиражез, огъя тиражез. Со асьме удмурт калык понна ӧжыт ӧвӧл, малы ке шуоно, шорлыдын милям потэм котькуд номерез 4000-лэсь тросгес экземплярен. Со бадӟым лыдпус. Ну, самый трос потэмын 13 000 экземплярен куке но. Но али тани милям тиражмы 2000 экземпляр. Печатланы можно трос, шуом, 10 000 но, но лыдӟисез ӧвӧл ке, со огшоры бумага луэ. Соин ик лыдӟись бордын журналлэн кужымез, и котькуд, шуом, газет, журнал тырше лыдӟисьёссэ шедьтыны. Ми тоже утчаськом, со понна пӧртэм амалъёсты уже кутӥськом, ёросъёсы потаськом, школаосы, садикъёсы, арнялы быдэ ни потаськом. Тужгес но сӥзьыл, тулыс но, собере пӧртэм конкурсъёс радъяськом, пиналъёс кызьы ке но отчы мед пыриськозы. Куке сыӵе конкурс или викторина радъяськод, соос кызьы ке но пыриськыны тыршо. Кузьымъёс но басьто, грамотаос, тӥни со тоже бордаз кыске журналэз. Собере милям вань трос ёросъёсын юрттӥсьёсмы, дышетӥсьёс, библиотекарьёс, воспитательёс, визьнодасьёс шуом. Соос милям кусыпмы кемалась вань ни, соос милемыз валало, юрттыны тыршо. Тани, шуом, Пичи Пурга гимназия вань, отын 200 экземпляр но басьто. Герд нимо гимназиын но трос басьто, тани туэ, вуоно арлы уже 120-лэсь трос, пе, люкалом шуыса вераськизы. Соос кусып возё анай-атайёсын, анай-атайёс пумит уг луо сыӵе журналъёс басьтыны, малы ке шуоно, со чебер журнал, зэмзэ но, удмурт нылпиос понна со одӥг гинэ быдэс дуннеын журнал, мукет журнал ӧвӧл, соин ик тыршо. Огъя басьтоно ке, вообще Россиын, огъя Россиез басьтоно ке, югдур нылпи журналъёсын, мыным потэ, капчи ӧвӧл дыр шуыса. Соос ӧжыт ӧвӧл. Вот финн-угор кылъёсын потӥсьёсыз но, ну, ӟуч кылъёсын, ӟуч кылын, валамон, тросгес соос. Но вот кызьы тӥ дунъясалды тӥни та югдурез огъя Россиын? Огъя Россиын 200-лэсь трос нылпи журналъёс, но отчы пыро ваньмыз, финно-угорский но, тюркский но, ваньмыз отчы пыро. Ну, мон умойгес тодӥсько финно-угорской, тани нылпи журналъёсты, ми соосты кусып возиськом, пумиськылӥськом. Тани Мордваын кык журнал потэ, шуом. Ну, соослэн, тани жаляса вераны луэ, тиражзы 1000 но ӧвӧл ни. Комиын тоже милесьтым ӧжытгес, поръёслэн тоже ӧжытгес. Ну, вот финно-угорской журналъёс, нылпи журналъёс пӧлысь милям пока возиське вот 2000 экземпляр. Ну, 2000, 1700 экземпляр. Мукетъёсаз тоже ӧжыт, вот. Но бигеръёслэн, шуом, «Салават Купере», соослэн, ну, соослэн одӥг гинэ ӧвӧл журналзы. Соослэн, конечно, тросгес. Соос 6 миллион бере, соослэн 12 000, 15 000 соос возисько. Ну, туж трос. Соос туала вакытлы со трос, со куд-ог центральной ӟуч журналъёслэсь но трос потэ. Кӧня ке история тодэ ваёно ке, вот нырысетӥ нылпиослы сӥзем статья со 15-тӥ арын потӥз. Бӧрысь сэре кылдӥзы со нылпи журналъёс, ӵемысьгес соос вал, ну, шуом, сыӵе познавательной, ӟуч сямен вераса, то есть дышетӥсь интыын журнал вал. Али туала журналъёслэн, вот тани ӵемысь учкиськод ке со ӟуч кылын журналъёсты, соос вот ваньмон дырез капчиен ортчытыны чакламын. И вот со кӧня ке шугъяськытэ но кадь потэ, но валамон, ӟуч кылын журналъёс трос бере, отын бырйыны луэ. Но вот али вот тани нылпиослэн куронзы. Вот со отын маиз тросгес луыны кулэ кадь. То есть валамон журналлы 30 ар, вот со 30 ар ӵоже воштӥськонъёс пуштросэз но, валамон дыр, воштӥське журналлэн. И вот али куронъёсты чакласа. А всё-таки ёросъёс но луыны кулэ, выжыкылъёс но, кылбуръёс но, вот ваньмыз луыны кулэ. И тыршиськом, котькуд номер мед луоз кыӵе ке но выль тодон-валан сётӥсь статья но. И котькудӥз маке но мед шедьтоз. Кинлы ке но кельше, шуом, выжыкыл, кинлы ке но шудонъёсыз, кинлы ке но вандылыса лэсьтонэз, ну, кельше. И вот ваньзэ ми пыртыны тыршиськом. Сотэк со, шуоз, соиз возьма вандылыса лэсьтон шудон, со ӧвӧл. А вандылыса лэсьтонэз быгато садикын лэсьтыны. Вот тӥни со тӥни тыршиськом. Вунэтыны тыршиське садике ветлӥсьёсты но и школаын дышетскисьёсты но. Лыдӟонэз но мед луоз. Ваньзэ сыӵе шудонъёсын гинэ пӧрмытӥд ке, со, ну, трос сыӵе журналъёс вань ӟуч кылын но, а татын озьы лэсьтыны ум быгатӥське. Ну вот, мар тӥ шуоды вообще со тенденция сярысь, что вот действительно со Барби нимаськись, отын Микки Маус нимаськись журнал. Ну, со сыӵе чебер бумага вылын поттэмын, ну, и вообще кыӵе ке но бушесь кадь. Но сыӵе со кӧня ке лыдӟиськонлэсь палэнтон, мон шуысал сое. Со чебер но, кӧня ке лыдӟонэз но мед луысал солэн, умой сыӵе текстъёс тунсыкоесь мед луысал, соку со ещё, ну, содержаниез, пуштросэз солэн узыргес луысал. Суредъёсын гинэ, ваньзэ комиксъёсын гинэ карыны уг яра, со мынам сыӵе малпанэ. Ну, соослэн пӧртэм журналъёс вань бере, сыӵезэ но басьтыны быгато, текстъёсын но, лыдӟымонзэ но басьтыны быгато. Ну, со уже анай-атайёслэсь потэ ни ведь. Да, но ку журнал али одӥг семьяын туж шер басьто. А кызьы тодӥськоды тӥ сое, что кык журнал одӥг семьяын ӧжыт? Ми трос вераськиськом ӟуч пиналъёс азьын но, городтӥ ветлӥськом, юаськом, кыӵе журнал басьтӥськоды. Одӥг мурт может кизэ ӝутыны быдэс классысь. Всё. Мукет ӧвӧл. И туж трос сыӵе марым. Одӥг журнал но басьто. Ӟучъёс тоже. Ми, марым, почталэсь данныйёссэ но тодӥськом, юаськом, кӧня басьто мурт ини сыӵе журналэз, лыдпусъёс пичиесь. А кытчы со ваньмыз ышиз, вот тани шуом, со же, мон уг тодӥськы, ог 20 ар талэсь азьло валай, что семьяос тросэн газетэн ӵош тачак журналъёслы гожтӥсько вал. Ну, со вот дуныз бордын но ӧвӧл, мыным потэ, вот анай-атаез бордысь. Со анай-атае лыдӟиське ке, со малпаське ни пиналъёс сярысь но, пиналъёс но мар ке но мед лыдӟоз. Отын лыдӟы шуыса гинэ, вераса гинэ, косыса гинэ со озьы луэ. Адями, анай-атай ачиз лыдӟиськыны кулэ. Книга, со журнал, газета. Тӥни со улэп пример. Со вань ке, нылпиос но лыдӟиськись луо. Со трос уже улонын возьматэмын со. Тани кинъёс басьтӥзы пичи дыръязы «Кизили» журналэз, лыдӟись луыса. Соос тани асьсэос анай-атайёс ни, и тросэз соос али «Кизилиез» тоже басьто. Сыӵе тоже примеръёс трос. Удмурт кылын дышетӥсьёс эшшо ке нимысьтыз пусъеме потэ. Покчи классъёсын дышетӥсьёс, ну, туж возьмало «Кизилиез». Соос, вот, мае юан сётӥськод ке, кызьы дасяськиськоды урокъёслы, соос шуо: «Кизили журнал, «Кизили» журнал но вордскем кыл». Вот «Кизили» журнал нырысетӥ интыын. Ну, куке басьто, шоры гинэ уг басьто, наверно, дышетӥсьёс, соос но ик уже кутыны тыршо. Отын пичиесь текстъёс вань, суредъёс вань, юртъянъёс, ребусъёс, соос сэре асьсэос но отысь адӟыса малпаны кутско ребусъёс но, юртъянъёс но, шуом, тӥни верай ни, конкурсъёсы но пырисько. Ваньмыз со герӟаськемын. И собере тани учконо ке учебникъёсты, ну, лыдӟонъя, шуом, удмурт кылъя, начальной классъёсын, туж трос текстъёс пыремын «Кизили» журналысь. Со тоже шумпотымон. Малы ке шуоно, чебересь, сыӵе тунсыко произведениос нырысь ик пото «Кизили» журналын. Мукет ласянь верано ке, нылпи литератураез но утё, шуом, толэзьлы быдэ потэ бере, выльёсыз одно ик кылдо, егитъёс но гожъяны тыршо, шуом, мыйёсызгес авторъёс но. Озьы журналлэн пуштросэз узыргес возиське. 30 ар ӵоже тӥ уже нылпиосты будэтӥды ни, татын соос гожъяськизы но, шуом, табере, оло, нош соос нылпиослы кизилиез лыдӟо ни. А вот гожъясьёс пӧлысь со будэмъёс. Оло, нош соос гожъяськисьёс ик луизы татын, нырысетӥ вамышъёсыз татын кизилиын лэсьтэмзы бӧрсьы. Кинъёс луизы тӥляд лыдӟисьёсты? Ну, милям соос вань, вот ини чаклано ке, милям ведь лыдӟисьёсмы котьку воштӥсько. Бадӟымгес будо но, соос кизилиен сокем вешъяськемзы уг поты ни, соос мукет изданиосы кычо. Ну вот, тазьы учконо ке, кинъёс печатласькемын вал нырысетӥ номеръёсаз, шуом, 30 ар тазьы, солэсь кӧня ке бергес. Ну, тани Зинаида Рябинина, со «Дуннелэн» валтӥсь редакторез, солэн кылбуръёс потэмын ай нырысетӥ номеръёсаз. Тани Оля Никитина вань, Лена Никитина, соос котьку конкурсэ пырисько вал, трос гожтэтъёс ыстыло вал, али соос тоже «Удмурт дуннеын» ужало. Озьы учконо ке, трос фамилия шедьтыны луэ. Тани вань, Вавожерен вал Алёна Родионова, ну, со али тодосчи, Венгриын но дышетскиз, тоже творческий адями. Тодосчиос пӧлысь ещё мукет фамилиос вераны луэ. Озьы ми утчаны вырим, и трос гинэ тодмо адямиос потӥзы. Берпуметӥ юан сётыса, тани, шуом, туж чебер журнал. Но валасько, тӥляд ужасьёсты но, редакциялы но туж творческий адямиос. Оло, нош кыӵе ке выльдӥськонъёсын улӥськоды, кыӵе ке но выль малпанъёсын улӥськоды. Таӵе ик журнал адӟомы, яке вот выль малпанъёсты пыӵалозы? Ну, выль малпанъёс соос кылдыло, тани редколлегиын вераськыку но малпанъёс кылдыло, милям но вань со, выль конкурс тани малпам ни вуоно арлы. Со мазэ ке но воштон сярысь но малпаськом, со луоз, но сое али вераны вазь на. Ну, то есть адӟом вуоно арын? Озьы но луоз. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау вот таӵе тунсыко вераськон понна, журналъёсты понна туж бадӟым тау. Тау.